Welcome to the leading site news. Lang kethe pen ajok Sarihuti Langtuk Ronghang arat atum kesung kachetong nang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip block pen kahelo kilometer 10 an adim Langtuk Ronghang arong along menmen lang thepi kevang plut ajok kesung chetong nanglo. Jasemet chainong jon 9 an acham damsi kanohok dun dokoklo. Lasonsi kedamtang chiklo ejon aphrang ta lasonthot akesung chetong nangkok ajok choklem chodam amo an ta katora thekchiklo pusi kesung arat atum kaningri kaninglak asi angtong umplup anpin. Nangtum birta hoi pen nang hilang nangtum ako kitum aphan nangkerap aphansi nangtum kevar selang. Hai holom la Kaliani alang lapen la Borjan alang, so lang nangthe chetong amat. Itum Sarihuti Langtuk Ronghang along abang penang akluson dolo, penang ke chuti klemji sok hidi lapen hidi talo, lapen la sapori penang kove ke-e, dove la rit keklem atum atame aron le nami penang ke lang lumlaplo. Ke kalason the pipilo sapori pen ja, apa hidi ta hidi ta penang hidi lang ponlo. Lapen ketole pareng api ta mo pura atum pen than tanglo, jon tu tumi jon kep an. Aujalo, sonda si hem bari along ke-e karchi ason an tame lang kepon si ke-onglo. Hem ahormu ason tame son thak, lason penang thepiklo si. Itum chingri abang ke Karbi Anglong kethe ding atum, nangtum an pen nangkelangji aphansi itum hoi pen ningrilo. Lasi lo baji pho alom labangso alang menmen nangkangklong plut, kevang plut pen ajok rong atum tongdun thekthedet lasonlo. Lasi laso ketongdun thekthedet ajok pen penang an ahormu kelukson dolo, mo pen chinghon sar atum ningjelo. Lasi ijahak ke hidi keklem atum tame ni hidi ta nohoklo, chainong tame jon 9 abang ke philotlo. Lapen kelongle sitame do, lapen hem rit tame kelukson dolo. Lasi neli la-an padingdelo. Sitame neli kachiningri alam abang ke lapulo. Lasi la kethe keding atum aphansi neli bikhek ke kachiningriji aphan ning hanglo. Lasi alanglitum aphan kachiningri lahelo, alanglitum vang pen keson sonni nangkelangji aphan lapen non tongsekot lahai kopi kopuson ma lahai tame nangkelangji aphansi neli sitame chiningridunlo. Kopi pi asonlo, ba hem rit kanohokdun lapuson do ma? Aphrangsi neli gaonbura ahin pen kachiningri damji lapen chiningri damde aphrangsi neli media through pen sitame neli alanglitum aphan sitame kero piparpiklo, si pedap apor porphai pho ra achitim alom menmen labangso Kalioni alang nangkangbaksai pen ajok rong hem penang an akanglum dolo lapen kenohok dolo, hormu hortar ta penang an kenohok dolo. Lapusi lapen jontu sitame, chainong sitame harbai aporlo, si chainong lok sitame jon nerkep ne ke ajahak kelonglo, ajahak kelong longlelang, lasi langpon-etlo. Lasi lapu-ansi akenohok kethelo, nelitum la Langtuk Ronghang arong along akesung akepho abangke, lasi neli ahin pen kachiningri damji alam abangke lalo. Lasi media atum sitame, alanglitum sitame nelitum aphan nangrappo pusi nelitum ningthelo. Lasi alanglitum sitame je Karbi Anglong keja ilitum akachinghon neilo, Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli sitame nelitum Sarhoti Langtuk Ronghang mate Sarhoti area aphan sitame labangso akesung pen nelitum aphan nangpejok ponji pusi nelitum ningthelo. Si non an abangke thangta nelitum abirta thangta longlelang sitame non nelitum alanglitum aphan sitame akachiningri abangke lalo, si media pen sitame nelitum aphan nangpachini ponpo pusi nelitum alangtum aphan chiningrilo, neli lamthe lapu-ansi. Department atum nangkahumri lapuson dolo ma? Department atum sitame vangvelang non amat ke. Todap ko-an apor alom si lang kethelo, tove ma ma todap lo? Pedap menmen baji pho ra achitim aporsi labangso alang nangbaksai amatsi kadokave atum sitame menmen arve ta jangpik amatsi pedap ke thur derklui ta dolo, kisuman abangke laso pen amatsi jontu pine abang chirimdun tong longledetlo. Anlo.